Даьккхина бохучунга латта даьккхина аз. Шу боаржа нах ца гӀетта даьккхина аз. И бохучар боху, шу нах ца гӀетта, шу хьадаьккхина, ийсан тхай ярча хьайоагӀар дац тхона. Шу и хьа ца яьккхича, Ӏийраш яц цига, совцийча шоай хьалъяла котамаш тхона йоькхаш хила тхона. Ле шу нах яц, ле шу ма яц тхона. Хьалхайла къа, и шу екаш шу дац тхона. Шу тӀехьа тхона, интернет чу тхона, чу кхуьйсий тхона, Рамзан вай моастагӀа ва. Аз боху шоай фамилеш хьаязде, шоай моастагӀа лелаш шоай нах далахь дац тхона. Хабар дийца хьайна тӀакхаьча, Ӏаш шукъе цӀагӀо дуллий ца гӀо моастагӀий тхона. Со ГӀалгӀайче шозза вахана тхона. Сай цхьаъ бе накъост волча вахана, и тхона, и урам буьззина болаш бола нах тхона, хӀинца велла моц сона тхона, сай тайпан хьалхаваьнна волаш вола накъост тхона, Дала декъала войла тхона. Цо тхона, ша хьалха араваьр маьждига чура тхона, иштта питана ца хилийта. Аьлча, сабар делахь тхона, со вер ва хьалха тхона, метта, сона уллехь валаз дийна хьаш метта, Абу Зайд ва патриот тхона. Со вер ва хьалха, царна боаржа тӀа дукха хиннай тхона, запах кхетаза тӀекхета дукха хиннай царна тхона, со гишта хазахетар да царна аьнна тхона. Со хьалха ара а ваьнна тхона, уж шоай билггал сурт даккхийта гӀерташ тхона, мара а бетта дӀабахана.